Ekwe, ej kab jidik in tōkṇe, ak jej wōnṃaanḷọk kiiō ilo program in ad, im āinwōt ad iminene kake, ke ṃokta jān ad lutōk juon men, jej aikuj kaṃṃoolol, jej aikuj kōjeraaṃṃane, im jej aikuj ṃokta lukkuun kōṃṃane ceremony eo. Im kiiō, jej rojak iaan kōṃṃane ceremony eo, im āinwōt juon MC, im āinwōt ke program in, jej jino kōn jar, im kiiō, inaaj kūr ñan eo ear pojak ilo jibboñōn in rainin, eo im ej itok jān Katuñ an Rotejān, im eo ej itok jān Katuñ in bwe en ḷak kōjeraaṃṃan jibboñōn in rainin, ej Mister Balibni John. Inaaj maroñ kūr ñan Mister Balibni bwe en kōtḷọk program in ad. Jouj jar kiiō, let us pray. Kōmij bōk ñan eok am Anij, āinwōt ke ejjeḷọk bar juon ijellọk im kwōj aolep men ñan aolep armej. Ilo jibboñōn rainin eḷap am utiej ñan kaṃṃoolol eok kōnke kōm ar itok bwe kōmin witness e ṃanit ko aṃ raorōk bwe rej unin mour an kajjojo armej ilo aelōñ kein. Kaṃṃoolol eok kōn irooj ro aṃ, rūtto ro raar peran ñan dāpij ṃanit in bwe en pād wōt ñan rainin. Eḷap am kaṃṃoolol eok kake er kōnke raar maroñ in kōtọọr jeḷā in bwe kōm eo kōmij pād rainin, kōmin ḷoor aolepen jinokanne ko neer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rainin ilo iiō in 1990, lutōk kobban Alele eo an aelōñ kein ñan aṃ kalimjek aorōk in ṃanit ñan kōm ilo jabdewōt iaḷ in mour kōm ar dik im rūttoḷọk kaki. Bwe ilo ṃool ej ṃōttam im kōmij aikuj mour kaki jān raan ñan raan. Kiiō kōmij itok bwe kōmin aje wōj aolep men, O Irooj, ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ. Eḷaptata naan ko otemjej rej waḷọk rainin jān irooj rein aṃ, jān ri-utiej rein aṃ, ilo kien eo aṃ eutiej tata. Aolepen men kein kōmij jar im kajjitōk bwe kōmin roñjake im lo aorōkier. Kōnke eban waḷọk aorōk in ṃanit eo eḷaññe kōmij jab pay attention ñan men kein. Kōn men in, lewōj aolepen program in jān jinoin ñan jeṃḷọkin, O Irooj, bwe kwōn letok ñan kōm ḷōmṇak ko reṃṃan ñan am dāpij aelōñ kein ilo ṃanit in im kwōj pedped in. Āindein am kūr im akweḷap ilo etan Kraist Jisōs eo ej mour kab pedped in ṃanit in. Koṃṃool wōt. Amen. Naan in kaṃṃoolol ñan Mister Balibni Johnny. Ekwe jej wōnṃaanḷọk wōt im jen roñjake naan in karuwainene eo im ej itok jān Mayor eo an aelōñ in, Madam Mayor Amatlain Kabua, eo im ej barāinwōt chairman ñan coordinating committee eo eḷap ñan kōpooje lutōk kobban Alele in. Ñe imaroñ kūr ñan Madam Mayor, bwe en jouj im kwaḷọk naan in karuwainene eo. Iọkwe koṃ wōj aolep ilo jibboñ in. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt in kwaḷọk karuwainene eo an committee in kab aolep ro raar jerbal im kōpooj rainin ñan armej in Ṃajeḷ, ikōṇaan ṃokta kile aolepen leadership in an kien eo, president eo ad ilo aelōñ kein, aolep kajjojo irooj rein, secretary eo ad ilo IYA, barāinwōt chairman ak chairperson eo an board eo an Alele, eo im ear letok kappe in bwe local government eo en bōk kuṇaan ilo lutōk kobban Alele in an iiō in. Ilo etaṃ eo jiṃor ilo committee in, im kar chair e aolepen ṃakūtkūt kein an lutōk kobban Alele in an iiō in, ikōṇaan lewōj jān kōm wōj kajjojo ṇa ainikien wōj jiṃor ilo am kōṇaan nōbar, kaṃṃoolol kab karuwainene koṃ wōj ilo an lutōk kobban Alele in an armej in Ṃajeḷ ilo ad kautiej rainin im an kien eo kōjenolọk bwe jen rọọlliktak im reflect ak make lale men ko ṃweied im kautiej ṃanit im kile men kein me an Anij kajoor ro jibwid im jiṃṃaad kab kōj bwe jen kōjparoki im ej kwaḷọk jekjek im kadkadin ri-Ṃajeḷ jān laḷ ko jet. Ikōṇaan kwaḷọk kaṃṃoolol aolepen chairman ro, vice chairman eo Alfred, kab pālle eo me ear lukkuun ḷap an tōl kōj ilo aolepen ṃakūtkūt kein im program kein ñan rainin. Ikōṇaan kile aolepen secretary ro kab minister ro ikijjien department ko ñan kien raar barāinwōt letok peier ñan aer kōpooj rainin ñan kōjwōj aolep. Ikōṇaan lewōj aō kaṃṃoolol im nōbar aolepen group ko barāinwōt me raar kobatok ilo jibboñōn in im rej pād iturin Alele in ñan aer kōṃṃani ṃakūtkūt in ṃaakūt ikijjien kein ekkat im men ko me kōrā ro raar kobatok kaki ñan ami nejid. Ṃōñā in Ṃajeḷ, im men ko ḷọk wōt me ej men in jerbal in ri-Ṃajeḷ. Kōn naan kein reiiet wōt ikōṇaan kaṃṃoolol paan eo ear itok ñan kaṃṃoolol būruōd kajjojo kab adwōj pād ijin im kwil jidik ak rainin ekanooj juon raan eṃṃan. Ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol choir eo juon ilo jān Calvary ñan aer naaj bōktok aolep ṃōḷo ko ilo jibboñōn in. Kōn naan kein reiiet wōt edke in, koṃ kanooj eṃṃool kōn ami kar kobatok ilo jibboñōn in, im kaṃṃoolol kōn ami kar jipañ im karōk iien in bwe kōjwōj en pād im kaiboojoj im kautiej raan in ṃanit in an ri-Ṃajeḷ. Koṃ kanooj eṃṃool. Leḷọk juon naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mayor Emerline Kabua eo im ear barāinwōt juon chairman ñan committee eo an Jutak Kobban Alele in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, ṃokta kajjitōk ippān ajri raṇe, ajri raṇ, ajri raṇ. Koṃeañ maroñ kajjojo im jab keroro im jab kure jeṇe. Koṃij kure koṃeañ etal ñan juon bwe jej program eo. Eṃṃan. Ekwe, kiiō inaaj kūr ñan eo ej itok jān Council of Irooj, ilo etan chairman an Council of Irooj, Mister Akirooj Rilañ Tarkin, bwe en itōn kwaḷọk juon ennaan ak ennaan eo jān Council of Irooj. Ṃoktata inaaj lewōj aō iọkwe koṃ aolep ak kaṃṃoolol ej an rainin. Ṃokta jān wōnṃaanḷọk in kwaḷọk ijo kijjien chairman eo Council of Irooj, ikōṇaan kile president eo an laḷ in ad, President Amata Kabua, kōn an maroñ letok jet iaḷ ko reṃṃan bwe jen kōjparok ṃanit ko ad. Ej pād ilo jet wāween ko ruo añin. Ej pād ilo ṃanit eo, kab ej pād ilo kien eo. Kōnke kien eo an ilo aelōñ kein ej pedped āinwōt ioon ṃanit kab kien. Ij jiroñ aolep armej in aelōñ kein ke jejeraaṃṃan kōn karōk ko an Anij me ej letok ñan kōj armej. Kōnke men eo armej eban e, Anij emaroñ. Juon wōt iaḷ in jej bōk kaṃṃoolol ñan Anij kab rein rej tōl kōj ilo aelōñ kein. Ilo naan eo an, naan kar chairman eo, bōlen ekōtḷọk jidik an kar kwaḷọk. Ak kōnke ilo etan opiij eo kab ilo etan chairman ro rejako rainin, eban ḷap ijo inaaj kwaḷọke, men eo ij ṃōṇōṇō in kaṃṃoolol kūr eo an Alele ñan opiij eo an aelōñ kein. Men in wōt, koṃ kanooj eṃṃool tata. Kaṃṃoolol Irooj Rilañ kōn naan eo eṃṃan wōt. Im inaaj kūr kiiō ñan Secretary eo an Interior im Outer Island Affairs, Mrs. Carmen Bigler, eo im ej barāinwōt chairman ñan board eo an Alele. Im imaroñ kūr ñan Secretary eo. Koṃṃool Abka. Ṃokta jān aō kwaḷọk jidik kōn kadkadin iien in, Ikōṇaan bōk ilo etan Board of Trustee eo an board eo an Alele im kwaḷọk am mālōtlōt kile im kautiej President im irooj ḷapḷap eo adwōj, Amata Kabua, irooj ri lañ Tarkem eo ej itok ilo etan chairman eo an council an irooj, ro otemjej irooj ro uwaan council eo, im barāinwōt irooj ro otemjej aolep ad ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ikōṇaan barāinwōt kile mayor eo ad ilo aelōñ in, Amerlin Kabua, minister ro, secretary ro, ro uwaan Nitijeḷā, im vice speaker eo ad eo ej pād ippād ilo iien in, judge ro otemjej ad, im barāinwōt ro jet jeban kien in ad, rikaki ro ad ilo kabuñ, im koṃ otemjej eḷaptata ñan ajri rein nejid, āinwōt ke aolep iien ej lutōk kobban Alele, rej jab tūṃ jān aer itok im rej kwaḷọk ke er eḷap aer itok 5 iiō in jeḷā kōn ṃanit eo aer im rekōṇaan bwe ren jeḷā ta in lutōk kobban Alele. Kiiō inaaj itok in kwaḷọk jidik wōt kōn kadkadin iien in im ta jarjar in lutōk kobban Alele. Jino kar ilo 1976 eo, ekar ejaak Board of Trustee eo an Alele bwe en jino an jerbal im kajjioñ kōtōprak jet unin kōttōpar ko an Alele in ad. Im jet iaan un ko ej er kein ñan kajutak juon an ri-Ṃajeḷ museum im library, ñan an jerbal im kōjparok im kaorōk im kemour im kōṃṃanḷọk ṃanit, kajin im men ko bwinnin ri-Ṃajeḷ ilo aelōñ kein. Im bwe ren jab mej ñan aer kaalkarkar kōj ilubwiljin jarlepju eo ilo laḷ in, āinwōt ke kōj jej jenolọk kōn ṃanit im kajin in ad, kōn kapeel kein ad, im jerbal kein ad, ñan aer kōṃṃanḷọk kōj otemjej ilo jukjuk im pād in ad, ñan eddekḷọk im jeraaṃṃan eo ad. Er kein ej jet iaan unin kōttōpar ko an Alele in ad wōj jiṃor. Innām ilo 1981 eo, board eo ekar bar etale jerbal ko an im lo ke etōprak jet iaan kōttōpar ko an Alele eo ilo an lōñ men ko bwinnid rej koṇ ilowaan Alele in ad. Ak ekōjkan bwe armej in Ṃajeḷ im eḷaptata jodikdik rein nejid ren jeḷā kōn wāween kein im ṃanit kein ad im bwe ṃanit in ad en mour. Bwe eṃool eḷaññe juon men ko rej kọkkoṇ wōt ilowaan Alele in ad, ak ejjeḷọk eṇ ejeḷā kaki, innām āinwōt juon ñe ren kar mej. Ilo wāween in, board eo an Alele ear kōṇaan kajutak juon wāween eo im jej kweilọktok ñan e ilo iien in ke ej ba lutōk kobban Alele. Ñan jabdewōt ri-Ṃajeḷ, ekoba ra ko an kien, doulul ko an kōrā im eṃṃaan, business ko barāinwōt, ilo aer bōk kuṇaer ippān doon, āinwōt in kiiō, im kwaḷọk jet iaan ṃanit ko ad im jejeḷā kaki, kapeel kein ad, wāween kōṃṃani jerbal ko ad, ṃōñā ko kijer, im wāween kōṃṃani bwebwenato kobban Alele. Jaar tōmak bwe ñe jej kōṃṃane wāween in, ajri rein nejid renaaj itok 5 iiō, im renaaj jeḷā ilo aer alwōj program kein ad, ta in ṃanit in Ṃajeḷ, ta mour in Ṃajeḷ, jān kōj eo me rūtto. Eñin ej lukkuun meḷeḷe im kadkadin kab aorōk in rainin lutōk kobban Alele. Kiiō ikōṇaan bōk iien in ñan aō kaṃṃoolol Nitijeḷā eo ad eḷaptata ilo an kar kile jibadbad im kōttōpar ko an Alele in ad wōj. Ilo an kar kōjenolọk juon raan bwe kōj otemjej jen bōjrak jān jerbal ko ad ilo opiij ko ad ñan ad kautiej ṃanit in Ṃajeḷ āinwōt in ilo rainin. Ikōṇaan barāinwōt kiiō bōk iien in im kaṃṃoolol Mayor eo an Mājro, Honorable Amerlin Kabua, council eo an, im barāinwōt ro uwaan committee eo an, āinwōt ke raar joḷọk iien ko aer relōñ ñan aer kōpooj bwe en weeppān rainin ilo ad aluje program in ad. Kaṃṃoolol barāinwōt ej etal ñan aolepen minister ro ad, im president eo ad, secretary im staff ro an kajjojo ministry, barāinwōt ra ko jet an kien, im jabdewōt kajjojo businessmen im armej ro otemjej raar letok peier ilo jabdewōt wāween ñan kōkōṃanṃan iien in ke ej lutōk kobban Alele ilo 1950. Ekwe ñan aō kōjeṃḷọk naan kein aō, ij kajjitōk ippād wōj kajjojo im rōjañ kōj wōj aolep ri Ṃajeḷ bwe jen kautiej rainin ke āinwōt ke eṃōj an Nitijeḷọk eo keañ ilo kakien bwe ej raan in kautiej ṃanit ko ad. Ñan kōj rūtto ro bwe jen katakin ajri rein nejid kōn ṃanit kein ad, āinwōt ke kōj in jej bōk ñan wōn. Ilo bar juon alen, ilo etan Alele eo ad, im Board of Trustee im staff eo an, ikōṇaan bar ba koṃṃool tata im jeraaṃṃan ñan aolep kajjojo ro otemjej renaaj bōk kuṇaer ilo ṃakūtkūt ko an lutōk kobban Alele ilo iiō in. Ekwe kiiō eḷap an utiej būruō kōn ke imaroñ im eṃōj an letok, eṃōj an MC eo an iiō in letok bwe ña in kwaḷọk kajjien armej eo ak wōn eo ej itok naan eo me eḷaptata an iiō in jān ippān. Im āinwōt ad jeḷā ke ekobatok ippād kiiō President eo ad ilo laḷ in ad, eo naaj bōktok naan eo an iien in, His Excellency Amata Kabua, President eo an Republic in ad, Your Excellency. Madam Chairman, koṃṃool kōn introduction eo. Im kōn iien in, kōn ke ṃanit eo jej kautiej rainin, ikōṇaan ṃoktata kile irooj ro ear kweilọk jibboñōn in ñan kaiboojoj iien in. Im aolep ri tōl ro ilo kien, ilo kabuñ, im jabdewōt ro kautiej in ej ilọk ñan er im tōlḷọk er. Eutiej būruō bwe in bōk kuṇaō ilo rainin jej kautiej ṃanit. Eḷap an jiṃwe bwe jen kōjenolọk juon raan ilo juon iiō ñan ad keememej im kautiej ṃanit kein ad jolōt ilo laḷ in ad. Bōtaab ilo ṃool, aolepen ri Ṃajeḷ ipeḷaakin laḷ in rej keememej ṃanit ko ad ilo aolepen raan ko ilo juon iiō, āinwōt ad jerbal im ṃakūtkūt ilo kilaer im dāpij ta ko jej tōmak ke rejiṃwe. Ṃanit im wāween mour rej jet men ko eḷap aer aorōk ñan juon laḷ im armej ro an. Rej katakin kōj kōn kilen ad ṃakūtkūt im mour ippān doon ilo enañin aolep wāween im iien ko jabdewōt. Ia eo jej jokwe ie, wōn ro jej jokwe ippāer, im wāween ad mour rej aolep pedped ioon ṃanit ñan dāpij aenōṃṃan im jokane eo an juon jukjuk im pād. Ṃanit kein ad rej jolōt ko eḷap aer aorōk im jaar jolōti jān rūtto ro jibwid im jiṃṃaad. Ṃanit ko ad rej tool ko eḷap aer aorōk ilo ad ḷōmṇōḷōme ilju im jekḷaj eo ad. Ri Ṃajeḷ rej jāmin kadek juon ilju im jekḷaj eo im ṃanit ad jab ṃōttan eo aorōk ilo ekkar. Ilo ad kōjerbal ṃanit ñan kadeke mour in ad rainin im tokālik eo jej kautiej im buñbūruōd kōn wāween pedped ko ad jān etto. Eñin ej wūn ko jej ineeṃṃan im ṃōṇōṇō kake, im eḷaññe ear wōr wāween ñan ad rūtto ro ad maroñ bar jepḷaaktok ñan mour in, renaaj kallukkuun meḷeḷe kōn ta kein jej kōṃṃani ilo rainin. Āinwōt an oktak jān elōñ laḷ ko jet ipeḷaakin laḷ in, ri-Ṃajeḷ rej armej ro rej pād ilo juon wōt korak im ippān doon ilo elōñ wāween ko. Jej mour iuṃwin juon wōt kien. Jej kōnono juon wōt kajin. Im jej mour ippān doon iuṃwin juon wōt jolōt im ṃanit. Men kein aolep rej jipañ kōj bwe jen jeḷā kōn doon im ṇae doon im meḷeḷe kōn ta ko ro jet ipeḷaakin rej kōṃṃani im etke rej kōṃṃani. Elōñ wōt laḷ ko reluuji jeraaṃṃan in. Unin eo eḷaptata, kōnke ṃanit ko aer im raar pedped in mour eo aer raar rup im jepepeḷọk kōn an kar deḷọñḷọk ṃanit im wāween ko jān laḷ ko ejjab aer. Ekkā ear jab lukkuun ḷōmṇaki ṃanit kein ad. Rej jet wāween ko jej make ḷoori ilo ad jab lukkuun jeḷā etke jej ḷoori. Ñan lukkuun kaalikkare, in ṃōk kajjioñ ilo tu kadu in kwaḷọk jet iaan ṃanit ko reḷḷap aer lukkuun aorōk im ewi wāween bwe en kar āindein. Eḷaññe kwōnaaj lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kaki, kwōnaaj lo ewi joñan im kōttan aorōkier ñan kōj ilo wāween ad mour jān raan ñan raan. Elōñ ṃanit kein raorōk ilo mour kein ad ilo ad eṃṃakūtkūt raan otemjej. Bōtaab inaaj etal jāni kōn wōt juon wōt naan in kōperan ke eṃool ke ṃanit kein ad rej likḷọk kōn an jinen im jemān ajri ro jab maroñ bōk kuṇaer im katakin ajri rein im lale bwe ṃanit en mour im wōnṃaanḷọk wōt ilo epepen ko jān iien ñan iien. Ikōṇaan door jidik aō naan ikijjien wōt ṃanit eo eaorōk tata ioon bwidej. Im un eo eaorōk tata jān dāpiji, eḷapḷọk jān ad kōṃṃani men ko jet im rebar āinwōt aorōk ilo ad kwaḷọk kadkadid kōn eb ko ad, kōn al ko ad, im wāween ko ad, im eḷap an laḷ ko ilikin ṃōṇōṇō kaki. Jej aikuj door juon unin tōl im kōlpalpakḷọk jerbal in an ṃanit kein ad. Im unin tōl in ej ñan dāpij aenōṃṃan eo ilo an jukjuk im pād in ad. Bwe eḷaññe enaaj jako aenōṃṃan in, innām aolepen men kein enaaj jejjokjaer. Ikōṇaan kwaḷọk ke jān iien kien eo ṃaantak ālikin pata eo, enaaj aolepen ṃanit ko ad ioon bwidej elōñ raar rup im pedekdekḷọk kōnke ear jerbal juon legal system eo ejekkar ñan kōj. Āinwōt an waḷọk kar ilo convention eo an laḷ in ad, raar kōnono kake bwe aolep pok ko ioon bwidej ren kiiō itok ñan an ri-Ṃajeḷ make kajiṃwe ikijjien jejjet im ṃanit ko an laḷ in ad. Rainin jej mour wōt ilo juon system eo ejjab ad. Im enañin kōṃṃane bwe en aolep armej ro rejeraṃōl im ejjeḷọk aer jāān renaaj maroñ luuji case ko iṃaan court ko ad. Eḷap an jerbal ṃani im ḷap kilaan ṃani im edikḷọk kilaan ṃanit im jiṃwe eo ear jān etto. Eñin ej men eo aorōk tata bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kake im lale bwe ekajete bwidej en jepḷaaktok ñan ṃanit kein ad im ñan armej rein ad bwe ren etale ippān doon im kajiṃwe im bwe jabdewōt armej in Ṃajeḷ jekdọọn ñe rejeraṃōl im ejjeḷọk aer jāān, ak renaaj maroñ jade kōn case ko aer iṃaan jikin kajet ko ñan kajiṃwe. Eḷap aō ṃōṇōṇō in kwaḷọk ke laḷ in ad erūttoḷọk im leadership eo, ri-tōl rein ad ekar eḷap aer obrak kōn problem in, im jenaaj kajjioñ kōṃṃakūt im iien eo enaaj jejjet im jiṃwe ioon jurōk. Mour im ṃanit ko an ri-Ṃajeḷ rej jolōt ko jej utiej būruod kaki rainin jān ro jukjuk im jiṃṃaad. Rej karōk eo jej ejaakḷọk ie, kejaakḷọk ie ippān ñan raan ko etto im barāinwōt tōl kōj ñan ilju im jekḷaj eo ad. Eñin ej museum in ak Alele in ej doori men ko jān etto jenaaj kejaakḷọk ie im bōk kapeel eo jāne im erreiṃaanḷọk ñan iaḷ eo ad ñan raan ko rej itok. Raar jerbal ñan rūtto ro ad ṃanit kein im rej wōnṃaanḷọk wōt im jerbal ñan kōj. Enañin aorōk, emen in aorōk eḷap ñan kōj aolep, kōj ro ri jolōt in eṃṃan. Ñan ad kate kōj dāpij bwe en mour wōt jolōt in im jen kōjparoke jān jabdewōt men in kōjorrāān ko jān likin. Koṃṃool. Koṃṃool, Mister President, kōn naan eo eḷap im eṃṃan wōt. Jenaaj kiiō wanlaḷtak wōt im ij kūr ñan koṃ in al eo ear pojak ilo jibboñōn in rainin bwe ren kwaḷọk juon im ruo al ṇa etaer ri-eaññoor ro. Thank you. ilo armej in Kapalis. Ikōṇaan bwe kwōn kar oktak jān bar mour an wōt iiō in ekāāl. Oktak ejjab pidodo, iaikuj jipañ eo jān koṃ. Reiḷọk ñan ippān Jisōs. Emaat maroñ. Ṃaṃa, ta im ruōrro ippān baba? Etke enaaj baj ippān wōt an eroñ kajjitōk in arro, tata eṃṃan in jejjakoko jān kōj? Baba, inaaj rūttoḷọk im jān ledik eṃṃan. Ikōṇaan lo aṃ aenōṃṃan, ṃaṃa en eṃṃoṇoṇo, kōmro jinoom jema ñan indeeo. Oktak ejjab pidodo, iaikuj jipañ eo jān koṃ. Reiḷọk ñan ippān Jisōs. Emaat maroñ. Iar ḷōmṇak im maroñ lo aō aenōṃṃan jān dān in kade. Etke enaaj baj dān in kade bwe ke ej men in jorrāān? Jān kiiō in wōnṃaanḷọk ikōṇaan bwe en oktak. Ṃaṃa, baba, ṃaṃa, baba. Jej lukkuun leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan ro rej kōṃṃan aer kuṇaer kiiō, ṃae aer kabuñ. Kōn ad eṃṃantata. Ekwe iien in kiiō jenaaj leḷọk ñan kuḷab eo me ej itok jān Añaṃ eṇ, ṃae Our Lady of Assumption ak Kōrā in Añaṃ eṇ. Bwe ren jouj im wōnṃaanḷọk wōt im bōk iien in. Im kōjjeḷā ñan, ak maroñ koṃ ri-alwōj bwe ijo tu ijo juon tebōḷ ijo ewōr jidikdik kein kaṃōto ak kaḷoor būruon ak ṃōñā. Ñan jabdewōt ro rekar wōle ilo tōre in, ewōr jidikdik wōt ilo tebōḷ eo. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jake service eo. Good morning ñan aolepemi wōj, aolep ilo ijin ilo rainin. Elutōk kobban Alele, reitok im lale. Elutōk kōn Pinana, eñeo. Elutōk kōn Keinakbu, errā ilo ieti. Elutōk kōn Ekjoor, im barāinwōt elutōk kōn Bok, men ko me bwijin ri-bajjek ṃakṃake. Ṃoktata, ikōṇaan leḷọk aō nōbar im kaṃṃoolol Anij Jemedwōj kōn iien in eḷap an eṃṃan im aorōk ñan kōj, ekkar ñan pepe im karōk ko an, kōn kilen im wāween keememej ṃanit kein ad. Ij jutak ijin iṃaan mejāmi wōj ñan aō itōn itok kiiō bwe en jino program in an kōrā rein. Im ñe enaaj itok ṃakūt ko me an kōrā rein. Ilo iien in me rej jutak kobban Alele ilo rainin. Ñan iọkwe eo enaaj barāinwōt etal ñan Ḷōta, Mayor Marcel Kadoa. Im ñan ro rej tōmak er ilo naan in kautiej. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro rej ṃōttan doon rainin kōn aer kar kile doon in an kōrā in jān Assumption. Im kūrtok er bwe kōmin kōkkoṇaan ilo rainin. Āinwōt ke kōm kōrā, kōmin jinen baaṃle ko, jinen lañin, jinen jukjuk pād ko, jinen ṃanit ko ad. Eñin kōm ar jab roñ im pād im aelōñ, ak kōm ar roñ im jerbal. Elōñ men ko kōrā in raar pojak kaki, āinwōt ke rej bar kōrā in an kōn. Ak jilu wōt men ikōṇaan kōjparok ilo iien in. Juon aikuj in aikuj. Juon aikuj in jukjuk. Im kein ṃōñā ko aer ippāer tok ḷọk ko. Ejjab ñan ḷọk ro kile ko ḷọk rej kūrjek ko kōn ḷọk aer bar kōj ṃae. Ej bar kūrjek